rutina sencilla que puedes realizar en casa para aliviar dolores, tensiones a nivel de la articulación temporomandibular. Si tienes bruxismo, tensiones, dolor de cabeza, a nivel de cuello, esta rutina te puede servir. Entonces, vamos a comenzar un poquito de aceite para el masaje. Ojalá que puedas tener acceso a un aceite que sea analgésico, antiinflamatorio. Este lo he preparado yo con cúrcuma, romero, lavanda, a base de aceite vegetal de almendras. Entonces, primero incorporamos masaje a esta zona del rostro. También puedes incorporar en el cuello y masajeando, esparciendo el aceite hacia las mejillas. Vamos a comenzar primero introduciendo el dedo pulgar para la mejilla y masajeando. Entonces colocamos un poquito de aceite en los siguientes 3 dedos después del pulgar y vamos soltando. Masaje de forma circular o masaje de forma descendiente, mínimo 6 repeticiones. En el masaje quédate, conecta con la respiración y trata de ir relajando con la respiración. Ya, sigamos haciendo masaje con los dedos. Y repetimos lo mismo. Ya. Después también puedes incorporar masaje por fuera de forma circular para relajar más este músculo principal de la masticación. Puedes acompañar con el movimiento de la mandíbula al momento de descender los dedos. Ya, incorpora mejilla también, rostro, debajo de la mandíbula. Hay un punto acá energético importante que ayuda a aliviar también tensiones a nivel de la mandíbula, aquí en el mentón. Te quedas ahí masajeando, inhalando y exhalando, o con 2 dedos. O mantenerte. Bien, siguiente paso con algunos ejercicios que también te van a ayudar a relajar la musculatura. Ubica la lengua detrás de los dientes superiores y abrimos la boca sin despegar la lengua de los dientes. Unas 10 repeticiones y repetimos ahora movimiento lateral de la mandíbula con los dientes detrás de los dientes. Eso, también puedes incorporar movilidad de la boca, mejilla y relajar. Súper intuitiva esta parte del movimiento de la boca. Lo importante es que puedas relajar, conectar con tu expresión, comunicación. Esta zona tiene relación con la psicoemocionalidad, tiene que ver con la comunicación que estoy teniendo conmigo mismo y con quienes me rodean, amo, qué es lo que estoy sintiendo. El bruxismo está conectado con el nerviosismo, la ansiedad, la preocupación. Entonces es importante que también le puedas dar un espacio a poco profundizar en lo que estás sintiendo, quizás la escritura terapéutica, haciéndote las preguntas, qué es lo que siento, qué pensamientos podrían estar conectados con la zona mandibular o con la expresión comunicación. Entonces de esa forma también complementamos la sanación o el bienestar de la mandíbula, que es la que nos permite comer, hablar. Así que eso, espero que te haya gustado el contenido. Sígueme, soy Paz Integrativa y cualquier cosa que necesites, aquí estoy, kinesióloga integrativa. Nos vemos.